asego chagira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyora matero amatwereru yogosasima uchakira chinsa 12 nenusu goika ensa ya motonyora amarandia kurosa barandia ao kikoraga ensa eyemo ya mambia nanyore amatera yegesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima moyo gorira bikone tenye basire moyo gorira makumya tatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au elinya kusangamu 90 ya masemo akachisi za tumwanchumu ligereria nonyorero requestawa asoko saboko tera kwao kera litukolia Jumapili 12 gwika chinsa nye chamambia toma chako ligereria egesinga kia masesenia wesa molere ama sesenia ao Msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Gendo tikeria kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio ubwo komenya okuya webwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyore head injury nabokonyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere nenusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabiru muchando gakarekera bwa gochire turi kunyara gukora mirimo kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka niga gukorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenyo kuya kebochenu ritukuri Juma chinsa 2 chabutuko no moiroroye ritukuri Jumatatu chinsa 5 nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Bia mono mwanchu mwari wetaseni kya Ndizi TV asoko gendera gotengera ensakya ime ya Ndizi TV na bwanso bwo Gusii
kore twachagete abo chinsa 12 goika boniga togotenga mbuya mona soka gendera kubwatia omoroberio oyo iga nabo kwenda kubwatia gwitira senchera ye mitandao sote na Ndizi TV News Digital asense media Facebook Ndizi TV News nsemo ya YouTube nabo igo www.ndizitv.net asense media ye website nabo igo tutumire SMS gwitira sin number ya 0792192834 inere namba o tutumira SMS yago ase nsemo igo mwanchumurire banongo kwaregania bene ase nsemo iria ye Richiko ase kingense Richiko buna botambe aramisi niga koba aramisi ye Richiko ase to kumwaregania omo wakiri ase ritukoria lero atwe obosemia igoro ya mangana abira atatu ase nsemo ye Richiko korende trago manyani kitogo chukukwana gose engambo ye rituko ya lero tiganda mwari baga omogeni ito erianyare gotokwania atotebina kiagendrete geseto agategante eiki area oikaboniga amaigana amange tigamweri baga araba kwani karibu Wakili mbia mono muraria dorcas asiri bageri no murigerio Ndizi TV ne ngakiende nyasa toire rinde to rigerio boy mo boy gatoteme to semania oyiga no Wakili Hilary Ongori Tom, an advocate of the High Court of Kenya, practicing as such in Kisii under the name and style of Morongi and Company Advocates. Tuabariganiri karibu ese kipindi. Okay, asante kema igo mwanchu muriana ninde no ko matumaini ngakwa manyire Wakili ngo oikire gaiga anda kikonye kware ngomo geni kwa mumanyire ngakuru ko Wakili Hilary Tom Ongori asibona kore mirimo aigase county ya Kisii go igwerire aye omonyene igobono konye ko bwate nganende na bobono ogumanyanga no bwate omo Wakili aime ya Ndizi TV niko bwate ibori na boko boria no ancheire ase ensemo SMS irinyale gotoikera ase eritukorera tutaranda ase ensemo yengana yetukorera nale agendreta sinsitu ya Kenya buna Wakili magana nalo konyara agendete inubuna abamanyi be Richiko mubwate obumanyi bwime mono gotubumete inumo maete magana ye Richiko mono kubwekani n'aba Kenya agobuna ntu aba Kenya ntu bwati bumanyi bonde engana nere yabaire gosege gukwanirwa asege kaiga amangana housing levy ntu aroche kigambero ke kurugo chikakugo gotenenirwa kwe engana eri amangana yechinyumba housing levy asebono yatetingire mamincha ye Richiko kore ndabugoro ntu aroche mora igwenso gotebanga amangana housing levy aro goikacha agenderere wikese abantu bache bagendera wakanira nonyege kigambiro yatineti ingekaniti bakenya bakana nakyo ase ensemo yinu buna ba Wakili ingaki mwaro chengane ediekero mo raigwensa otenga yani wikegenderere neta chiseginchi meta chiseginchi chiroro rasensemo yokwamererianga engane yiga igerima mincha Richiko engane yiga igo comment muziga saba Kenya ngakinwa buna abantu biri gusensemo Richiko ekeremo gwetie kigane kya teko buna moganeti naki ego chabaikira biamona seli boli rio moralia na ende bia ko bekro mo ligererio Ndizi TV na ende tu akwanite ganga kiende kare decision ya bench ili ya rekoligeria mangana housing levy ya led by Justice Majanja na abajaji bandi babere yatebetenga the housing levy is unconstitutional na ende baga suspend bagatebanga there is a stay of execution of that decision until 10th of January next year eyu yarenge go chikororekananga ugo sangere likoro kunkogenderere lakini bono chinkwana chumura ibwense elitukulie igoro nkorenge na liarwete chinkwana agatebanga no matter the amount of cases housing levy yarago ikakore kegenderere egentongero mai tokoligeria Richiko ade krese katiba under article 10 of the constitution tokoligeria among the national values and principles of governance egentongero tokorokanga rule of law ngonde tayole igoro ye Richiko kero mondo to lense Richiko ekaro tokolile in terms of rule of law ekare president, a member of the executive and the head of the executive arm of government agotiana na go yake gekubanga ebina na bibinge buna birabe go ikai housing levy agenderere that is what turaroke egentokorokanga undermining the independence of the judiciary na the independence of the judiciary ntuanye kwanira kwanira nona ese kepindi egeito ntobwate egentokorokanga the independence of the judiciary as an institution as a third arm of government na ande ntobwate egentokorokanga the decisional independence
Eko na chakoligwe mona chebi na bali wana muna hapa na chebi na hapa bana chita bakatenga ki this housing levy is unconstitutional. It is unconstitutional to the extent nga nige go discriminate nga ningo takere okaraki wakana this levy. Na ande gente kia karabono a decision ya ruru e karokonyora bono ngumurai bwense is now making remarks bina chirichi arenga ko meki oro. Those are unfortunate remarks. Those remarks injiri go promoting the tokoro rule of law. It ko meki ya pia nga some people are above the law. The law, because the law, if the law is saying aki ekere mojando tokire abantu bagende seke kambero baere runga ki nkikere bwana ta kopa kolengana nilichike people complaining aki this housing levy is punitive. Housing levy yegani gana ta komento upogima bwaba Kenya. Bajire seke kambero baboltinga ki housing levy etigebe kwenza and say those are legal processes chire established in the rule of law e chomo Kenya atakire kubwati akerata go kirinege again omorai bwense even the office hold is an office established by the law. Is an office under the rule of law. But as a person sitting in that office ekera kubeka asa akukwana chinkwana bunechiga eko chikoro kinga ki tasige diega tokoroka rule of law and ekera tali kusika rule of law it sets a bad example. Again tata kero karabunu morai bwense no kobwati nga kiaya a decision yenye igaya twiste mpaka tarehe 10 elinde babwati the rights of appeal njiroro serikali nyakaroche ngana dissatisfied appeal through the process of the court paka ikesege gamberukeria kanene kegima ya Supreme Court tumanyenge gente ngakiakopa lakini go yaki kuba na kotebanga ebina na bibinga buna birabe ngagoika housing levy baroro that is undermining the judiciary. The independence of the judiciary as an institution and the decisional independence yaba judge bali bana chiteki neki biama. Okay, na ase ekero kwaniranga amangana yichi nyumba ntwaroche nero mo raibu abangase bunge kimani chungo gotenga bono nigo ego chukobiterere kiro monto akane enyumba yego sakane de nyumba yega 1.5% ase umushahara uri okonyora akane re nyumba yega ekyo ko chikora kinga bono kiro monto ego se ebago chukweti kubeka ebi amachika ibago chikobeka eke gambero nge chikwanchira na bona re to kere gose tie bona abakenya bakanere mangana yichinyumba mbia bona omayete reaction ya kimani chungwa comes from that judgment. Judgment ye bench ye atabetenga ki te konyalikana abantu bakeigo bali for example in the formal employment wokana bagwa kane housing levy to benefit everybody. Why not even have this housing levy come from the informal sector? Abantu barabwa te biashara na bintu binde batali informal employment because as it stands kuna housing levy eliye tetiku abantu boni gabako na chwe housing levy are those people in the formal employment. Yatiga a larger part of the people bali informal employment babwate pay slip baraba abake kubwa bali batakoleti watabuga pay slip. So the court in making that decision was saying aki it is discriminatory to saying aki balibu kabwate pay slip baka ne housing levy. So the reactions of Kimani Chungwa ne ringa ki liende bono akitoko korato comply ne bune koti yako te belinde gente kenke baisa ko correct getu guterware nke ba discriminatory. It will meaning that they will have to start a fresh process ikiagara process yetare go ikirega bune housing levy rero ikoti ya nyolde ko ban constitution. That is the position that maintains boniga unless they start another process yo correct yo konyemeke ekorek ebu atikole ngana bune koti yo correct ekoteba na even if bago chako process yenyi nero bado bakerigerigu na ndigo na nda umuntu akogende se kigambira tebanga ki no no murobiri yonde bachakire no ro nubwata chita swishi igana igobono the reaction ya Kimani Chungwa is is too late in the day. Nyandi ba tagete ko colleague ente kaboronge they will have done that from the start. But get comply ne Richiko. But as it stands when toko gamba iga the court has already declared it unconstitutional. Na ndo chiko ranga kigente ge ko gandra go develop ekero the stay of execution liba etpa 10th of January go chiko era then we will know ngaki what is the next step forward kurwego. Igobono wanchina namangana ya yomo Senator we county ya Nairobi sifunanga abakenya tigamora chingire nkera ntora ikande tiga tora itabote ubanye ngane yeigiriri ego chagweke kambero keigoro pia Supreme Court okonyoro kuna chakurwaro yo linto manyanga kiyo correct ekogen lakini nana bukulire serikali enchire ecoperate kare yaro tigento kia chiriki atuomere se court na ande bako minyoka to the drawing board bacha another process yo correct yo ko legitimizing ndokeli kwarol but bona liboli moligire yatakere kweboli. If they do this again, they get tiari go ground no go sangri ko gendrete
a court ya is unconstitutional. It means whatever is also unconstitutional. So if they want to legitimize the process, uko sangili uko kwa gendere kurumage. Ngakiko chikoba ikiara tayari kurima micherichi Richiko. Tota yaba ikere baraka bishire ebi pengala biri court yara ko teba ngaki ebire discriminatory. Osebira unconstitutional. Bone batagete ko chaka ngaki to chake housing levy ase ebwatirichi Richiko. Eliba akorete mayaga ga igeta bwate Richiko. Abantu bali ba na chetu chibesa. Kuruma yaga ga ngaki ne housing levy ko contribute. Kera unconstitutional. Ngaki ba ko ba. What will happen to those claims? Do we start afresh abantu bene ne kuchibesa chiapo? Na ende bamanya ko chaka bono nya housing levy bone ebwate Richiko that is discriminatory or what will happen with that. You anything on Ndizi TV, there is a lot to ganye. The colleague Rigoria Mangana housing levy yiga. No ane karumura ibu insanga na tegu yaki kuba na mangana anda manga na go endera. We katomanya ngaki ngane yetera era ka kiabon. Into tiare chingan amatuka manga yo kumanyanga eventually ngayito go chiko Rigoria ngane housing levy. Okay. Na boy go wakili nkobori anga. Anda ke go seke ambere bono geise wanchira na ekere kimani chungwa tebire nga abarabu yani baga bono batete kubeka abantu bonsi ababe bakona chwa 1.5 ye chinyomba ikigambere wese ko tenga okay konye mwatebire igo bono genderera ibyo go chikora kinga abayiga konye batari kona chungo chibare ko chaka kona chukorugese abantu bandi bachagete kona chugose bako chaka bono chakira bono yago chimotu noroche kigambere ego deal nekina kelikere bosi bwaye ekina kelikere bosi bwaye go ikeraiga according to the high court panel area better constituted by the chief justice that housing levy is unconstitutional onye bago chiko chako murobelionde or separate you can make this process ya housing levy be legitimate go sebuga Richiko ere separate ko kurwese kina kele the facts before the court go ikerabune court ya na jete a housing levy is unconstitutional unless they bring another suit ekina kende kechake go challenge the other process bakote lakini facts is jire se court boni trijiri go chigo onchoreli facts is ja court country say high court boni na chigo chiko gaenda even to the court of appeal na chigo gaenda even to the supreme court kwaroli igo go onchoreli ankoli go chiko baroro in terms of ekina kelikire se court mba koleta nande new material new issues nganto kenda te ko comply moino gaiga did you comply with this one ina lili boli a process ye yogo sangere ne complied onye bago chakoteba ngambata ketobono kero muntana chu that is a completely separate process onye bago chakona chabono wanache across board kero muntana chibesa that is something we are waiting to see ngaki no ne process yogo chaka that process yende yogo chaka lichi kolinga audit compliant ne katiba ngoeter okay so it is something ke netie about meria no kuganya okongese uchikomanyanga ngaki housing levy yego chiko okay asante kemo mwanchu muri konye kubwati bore rinde bore yagwetira se namba ya 0792192834 edio nyale kuirane wa nere wakili chingaki agasene go twerera ayarage ntokerekana hasin city ya Kenya ayari mamincha neri chiko amona yanda mange naboigo asito chikwenda sengambo yitujeri tukoria lero ngoikatora sense mejo endanyale ko tweresera naboigo nabo tubwati wetira senchira ye mitandao asawatwana Ndizi TV News digital sema ya Facebook beke comment yao gabo ebwate ko yani ko genda neri chiko ekirato ento ikase ensemo usase kengese kirikia obwansu bwerichiko obonto gendere to kwanira nabo iko omwanchurira nabo go tubwati wetera sensemo ya YouTube asotana Ndizi TV News asensemo ya website nyana www.ndizitv.net abuno togo tukachinsa chonse nabo iko wakili ekere tukuriria ase institute ya Kenya akesa serikali ya Kenya kwanza esoa twabaire toko siria chingrucho morero ase ama gose gatatu asiga kemitinye tatu ngakiaye ngane na kyonyero chibino mo Kenya mbiyamo nando moralia sili bolio ama ngana ngento togoro kanga national blackout akara chinguru chio stima chitali gotoka asense ito ya beiranga chuntunde isato echicha retire ogosiria no ne biasale binge abanda bange babira affected in terms of businesses no travels no ne sichia port chito konyoranga estimate sireta kanyingi egento kia retire obosokwo bonene sana as in terms of government kiagera akara estimate go sira the entire of the country na ndo tubwate abantu bararoro babekira aroro ngaki abana bo bantu bagotinira stima bago draw salaries bago draw benefits from the government
from the coffers che government to abantu barwete chibesa ngakiyaya tigatonyore chinguru cyo muri ekaro ko yoranga abantu abayiga bono umuriro ogosira abantu mayo cha konyora losses. It is something that is embarrassing. Okay, sawa kabisa mwanchu murigereria uko igure nga bona bakenya nigo bagosiria ebinto ebinge nigo bagosirie nibe nyinge ekera akonyora nga mangana yega y'umuriro bona nago tugocha twabatebya botambe nga amangana y'umuriro osestima asense tu ya Kenya nigo ere yani nibe nene goseigo abantu babegete nibo yabo nyinge ase biasara byabekere biasara binge nigo bigotumika umuriro na kyo konyora nga abantu abange bakonyora ogwa konene ekero umuriro okogenda nabo ikontwaro chenere se asensemo ya mangana yestima mbabe gitemero biriyo gochikote banga bono bagochiko baga umuriro ase chinsemo au elikwene kingango balance balo umuriro ryo ogosoka use ogoikira abakenya erinde totwara omochando ase ogosira ku umuriro asense engima nabo ikontwaro chenga aba waziri mbasoete asensemo yabo bakabeke ikarovene no murai wense elikora kwanera engane yo ya mangana yo molero erikora rigingana kibakobeka mangana bane kinga bono turi gochikwena kie omochando yo igana inde ase amatukale motwe ekegere buno morai wense Dr. William Samuel Rutatanga yo igana obosokwo bonene yani obono obosokwo bonene ekero konyanga ase ense ya Kenya molero gosira ange ensengima anobo sokwo bonene kyagera nga nonyena ali asegetige chindege asaba geni abanene ba kwaliganeriwa bagoswera sensitu ya Kenya kuruchinse cha Michael muliro toyo okonyenga anobo soku obonene kikima agatebanege entoge koumiza sana anene gochase abanya biasara balibakora biasara asensitu ya Kenya ase atetenga bono nigo bagochikobeke miroberi okana kinga mangana yayiga atali gochikogenderera nabayigo mwancho murigereria ase ensemo ya serikali ntwaro chenga ekeumbe kya kokora oboringo nobotukikia tifa ekyabete geko urwa amajibu gosege ko robo tukibaba perba okoranga gesaba serikali yeso abawaziri mbale bakolire buya mbale batarakora buya mbale batalire mono bachire chinse chinyinge gesaba so ase serikali mbale ba bataragenda tambe mbale yani okoranga batarakora gasi yabo nambale tutaraigwa mario gyaba samatuka abwangoiga ndete wakili arato tebinga kya sensemo ya asobo tukiboringa na maina abawaziri ababate birenga na batangaine mirimo moiroche mirimo yabo ne gendrete mbiyamo naendo muralia silibuli gosenekiranete buna twale kugamba igoro ya mangana yestima twale gotebanga ningana yobosoku na nde to kubwatana ningana iga ya T5 bakorete survey akarokolire the survey among the CSS omonto siegete pia sa mangana ye HCS no monto gorokwanga Davis Chirichi oyo teneta mangana ye chinguru mafuta ne bintu binga bunebi origereri that report karbono ko relate to what is happening ese gasi abokoreri bwa bantu abayiga to ngana cabinet secretaries buna chirichiri oyo amaene problem abakenya boni gabwatana mabuta agenda takogenda igoro agenda tego kea chinse chinde chire angena intwe chijirani chita mabuta agenda takogenda insira kin Kenya agenda takogora kogenda estima nero yugo takogora togo tuara national blackout ochikoli ribono if you look at that scenario na ndoli the Tifa report yagotabanga Davis chirichiri nero siegete abo ranga maena Davis chirichiri na babwena takosieka bono lendo ochikoli ringa the other people who have been ranked unabono Kindiki Kinture na abete ranked as the first the best performing CS ya samangana ye amangana internal security ne se docket ya interior ego chikolire ringa this thing negento gekoro is just a report and investigation a survey yekorwa abantu baboli kwa maboli yokorengana na bali babole tikwe oikera buna report yali go chikoba released according to them CS Kindiki ngokorale mirimo yae and we don't have many complaints go chia sakolete aside abalendo nende gorokolire there are also issues one for example outstanding issues buna bono cattle rustling bad bandits mbagenda tabantu obolendi boitombo bwata mangana lakini nende the importance ya mangana yegento buna bono Tifa report yega no konya kobeka abantu bali gosegetanga kibamintu kolemeremo na and this is the opinion ya abakenya baroje nganyagete
korali gasi gosinya gitari okareki okori gasi eyu ere okorangiri gochia CDCS singaki baibo kaboki elinda at the end of the day omokenya akoreki anyore de service akoreki atakeri konyora na ndenga tokira ngere gantara eba ntaraji kweba asa mangana ya iga estima naliriti bwa magoroba iga within the ministry ya mangana yua mangana estima power and mining ne bintu nebyo bago kwana ngabono there will be a plant go from Bomet Narok elinde chiko konya a problem we yogo serious estima ta correct te to karo te siransi e karna igwe the explanations bali nge kuruaro na ande ngayunga they will be spending 37 billion go ensure there is another power line e go connect between Bomet and Narok elinde mchando te chiko correct yoko sira ko modo te chiko toka na ende ngayugwa maana bago tebanga now properties will be acquired by the National Land Commission egente kini go kyang nyole tinga kiri ya SGR omate serikali onye kwa ligireria mangana ya serikali gocha especially from the time SGR ya rosti gocha ekara SGR ya lego chikorosi mbacha agetenga kibono nga SGR yego chigweta naende kara SGR yego chigweta aga amale maya sego chigweta nga kitoko compensate bali bakoletaki bararo ekara naro je bacha akire ko kampanga now their properties chigo chikoba acquired between Narok and Bomet aso morro yego gocha gweta the power grid yego gocha gweta elinde provide a solution to this blackouts to konyor ntojaka kutwaro obwabanga ki amangana ali abete SSGR whereby abantu bali bamanyete bali within the government bakwebeka strategically samari mali banyagura mapema beforehand unabona gato kwana you might finding a key already people in government have bought properties along that power line is ego correct elinde bachi kunyetumia buna reason yoko so kichibe chibesa through compensation through the National Land Commission igona ende no to kunya kuligiria mangana yiga a problem we estima we mad nabuta keritwe boli no muligiria on Ndizi TV no mokenyo ta kure boli is it a problem we realistic worker or is it a problem a cover created for the purposes of getting now to saying there is a need to have a power line between this place and this place. Ne linga chinguru estima echire chinke. Go say the issue ne linga they want to create a situation nga mochando no kolete no raro. Mochando yekara to kiraro elinde need arise. Yoko kole gentoke. Ochiku chaka ko banga ki serikali naende ko sangana umayata this government is establishing projects here and there. Nebe go sine njire yemo yoko leta obokurumi asengane yiga batumie korosi eni beso ka kuru serikali ekine gendo moligeria rato tebinga ki ere uno moligeria oroche ngane yiga yestima ne estimate ayo go sine njire yemo serikali te korosi to create a project create a need create a crisis karo kanenga maene gente kene kyobosoku va create a narrative nga maene mochando noro wistima to allow and pave way for allocations to be made elinde a power line ichi correct ichi korosi wa excess of what we have nkiki abere with the existing power supply to bugate how best have we managed ino maitra maswali bono mosia chiri hata kidogo correct gotoboli gotoiranirie kiba manage the existing power supplies to bugate and why do we need to have now another power line correct ebe constructed between Bomet and Narok according to me where I sit we must be told first of all mochando nga yokorete rather than proposing ki bono tutageta another power line I sense songo bago tenga I smell a rat asegende kabisa aina ensemo ya Wakili tenga erena gani ko manyanga nki omuriro yokonye tobwate mo chando kiore edi bachu kubeka power line yenda sense meria Nandi Narok ndo cho mwalimu gembo kurabo bembe boys boarding tuko pamoja hadi mwisho ngora goche ase mwanafunzi oito Bivon Mogaka oyo omosiria mama mwabo pole sana na intuto atumire ngora ya itukuru Ndizi TV goche ase enka yo mano yo omwanafunzi oyo manyekane na Bivon Mogaka ngora tiganya sai abagate chinga kechiga chobo kendo omwachumire tugenda ase mo wika ase nsemeria yengambo yeri tukoria lero Wakili litukoria lero nara lya ya uteto kutumanya gose wasemi ki uteto twasense mo yeri Richiko mbia mono naendo murale sili boli lyo naende mbia mono so mulire Ndizi TV oganda gutubwatia
oyo tobwatire buya kabisa nabo komanyanga maene to introduce the topic ya abana ni Richiko tugakwana igoro ya custody ya abana ngoko egwa abana ngoko renda abana parental responsibility ngento ochi abana responsibility kyo moibulia bwate gochiese omwana tokabora ningo mwana montoki kabisa best interest yo mwana nere ebinte ebyonsi ntu abirigireti korendera yaro murigereria togochiko kwanere ngento tokorokanga child adoption amangana ya child adoption mangana ki nkolengi ngantu akwane togatebanga nabeko nyalekana toli no mwana Richiko ngo provide for a room yokonyora omwana bono koreki otware nayo omwana o adopt yo mwana elindo omwana nayo koreki otware omwana esinke yao nanda beko nyalekana ngaki no bwata abana bandi still you may wishing ngaki adopt yo mwana ekiagara adoption etokotebanga is one of the most selfless acts ekiagara omuntu akweri no rengereri ngaki tigambwata omwana oyo koreki murende no yabuna tokogamba igo murigererio Ndizi TV nabo konyorana ninkaga abu kore no omwana okoreki okorenda omwana gosino omusibati omino omwana gosino omuromino abana abaiga kibago kora babe adopted ingo ikirere bono tagete otwaro omwana yabe buno omwana igo adoption ingentoki adoption ne legal process you go attend parental responsibility over the child as if that child is your biological child ngo mwana yoko moira no etalio yogo a process ili okubwati legal process pako mwana yebona arokoyo yogo buno lio nyanga oyiboleta ayo monye ina ere process ikuru kuma adoption okay na sense meyo amangana yoko gania koiro mwana oyo iga abo yogo ninkige kubwatirwa ninkige kurigirirwa gose ngakiri chikoriko bwatirwa paka yekera kwa ego mwana oria mbiya mono tobwata amachika abere Richiko litangani kabisa ni katiba kokwanira mangana best interests of the child you article 53 of the constitution alafu tobwata ntokorokanga the Children's Act number 29 of 2022 nere outline ya process ya adoption nganki yakoleta nkiraro na there are conventions bono worldwide conventions nero the Hague convention ekukwanira mangana adoption Kenya adopted as one of its laws chiko gaidia mangana adoption bono nkento kikoleta kiganiri abuno kwa bolri what are the requirements ekarota ito correct ko adopt omwana na ende tutarajibe ni kukwanira igore requirements what are the types of adoption tobwata adoption chire au tobwata adoption chinse moisatu adoption ni entangani tokorokanga international adoption international gose intercountry adoption na adoption okonyore karo montago jago sako risko yense atate kwa adopt yo mwana ole Kenya no monto ole foreigner gose no mo Kenya obwate dual citizenship ole mo Kenya gose ole citizen ya US for example otagete gocha Kenya adopt yo mwana otalio monto oro mo Kenya ole osino monto osino mo Tanzania lakini obwate interest yo adopt yo mwana Kenya. That is what we call international adoption. Number 2 ntobwate local adoption omonto ole gaiga Gusii boni ga olengera ngaki koranya oro mwana adopt yo mwana within the country. That is local adoption. And then the last part of the adoption tobwate types of adoption tobwate ntokorokanga kinship adoption. Kinship adoption ni ego changa omwana oyo igano related nere lakini kwate ngaki omwana oyo na kind related nere omwana ogo se mosbatio minto ntigerete go sino omwana omuro minto go sino omwana oro moiri ntagete nkoreki ngadopt elinde amenye buno omwana on. That is what we call kinship adoption igo adoption types ejire isatu na ende traji ko gendare ase international adoption netakeire omurigere nere amanye from 2014 27th July I think or November 2014 oikira buna toko gamba iga international adoption chonsi chabeta suspended suspended a cabinet by that time yarenge yo mosike His Excellency the former president Uhuru Kenyatta mba suspended international adoptions nkikiagate gosekia segete paka egaikiranga international adoptions chigasiku egento report nero ya gwetu global report samangana child trafficking child and human trafficking ekanyorekananga ki abanta abange bali bagokoresa amangana ya adoption bachakire gutumia adoption yiga bunenjere ya moyo ko ebisa na koni abana gochi chinse cheisiko bona adoption yekamanya konyorekananga ki international adoption ya tumekire bobe abantu they are focusing not on the interest and rights to mwana lakini egento bataete gukora no cross profit
adoption agencies inchiro chire registered in Kenya chiko konyo muntu ore isiko yense wa adopt omwana within Kenya. Those adoption agencies had now monetized bakagera bone egente ke kabune biasara rather than o protect interest chomwana. Ekiagera adoption nga yekorwera okonyoranga umuntu omwana okoba adopted no omwana kero kende ore ntakana. No omwana abayibuli baya batamanyika tinga ibakoreta bale. No omwana otabwatie guardian. Igo no omwana ore no kugania. Omwana obwata need. Yeko burukana ne need yo muntu na yaro tate adopt. Omuntu na nabwato kania kikoseti mbwati bana. Kwaroli. So it is the needs chyo omwana oyo iga, was rights chyo omwana oyo iga na need yo muntu yo apply adopt yo omwana. Chitakere ko take precedence ko chitakere ko ligererwa mono ko bua ebiasara ebinyene. Bone kero ya rokantinga this adoption process ya international adoption ya koli rukobe biasara. The cabinet ekaligererie gateba yaya. Te cover ega issue ega tokorokanga an indefinite moratorium. Indefinite moratorium nga paka naenda karopa cabinet na andera amwe koigorera. Yoko 2014 go chabina toko gamba igaba kabuna boniga international adoptions they are not suspended. Igona no ndekwensi obwate adoption agency. Tota for example baligiri linkoligiri baroma ete bakana nkuru iskoyensi. No no ndekwensi ole iskoyensi olengere tinga nabwate kanengere yo adopt yo mwana gai. Kenya. To baisiko ngainwa na any adoption agency ngamba bwate the capacity yo correct. Yoko rua abana gosoko ko facilitate through the process ya international adoption. Ekiagara all licenses chia international adoption agencies chia bete suspended by that decision of the government of the cabinet. So from that time amangana international adoption takalitik taliaro igobona ngitoko tigara na kiboni ga buna toko gamba iga eto tigara tena local adoption na kinship adoption. Okay na abono ase ekereo whatever ayonse akorigerirwa ninki okugani ko mwana kunyeka bwate mechando na machikande nara se kigambero akwene kingo mwana oyo iga asago chikwenda umeta bana iga barabake mbamanyeti barabwa machika bonaro andakara chikuba konya na matukari kuchimutwe mbuya bona soko boli elio liji control liji con children's act. Children's act na liji provisions ngaki process yeko genda ngaki togo safeguard interest chi omwana oyo iga ngaki omwana yakolendwa taba iseko so asama ko kamabe ntobwate ngeno tokorokanga registered adoption societies in Kenya. Societies in Chiro ebyombe bi registered under the Societies Act. Vigo tenera mangana adoption. To chagerega mwana ki or eligible kokoraki ko kore adoption. Omwana okogenda samangana adoption oikabe at least 6 weeks old. Oikatu alechi wiki obeire wiki isanema. Kochigoro inero mwana rakore nero kwenanwa for adoption. Number 2 requirement is Richiko Children's Act. A registered society ya adoption must declare mwana na korete na free for adoption. Quarrel. One of these ngaki process ngaki this society go ikira paka ya declare ngaki mwana na free for adoption. Ekero umonta atakire go adopt yo mwana agwa approach a registered society adoption. Ekara approach this society, the society will do egendo tokoroka home visit. For example, ninda gete go apply adopt yo mwana. I've approached a society. Na ande karote go adopt yo mwana, you can adopt yo mwana as an individual, a sole applicant or ayegweka, ose moleno no monto jointly with another person. Ngobere encourage dinga onye for example is nabantu bale senyuomo spouses bakorek apply. Now ba apply jointly. So ekero go apply to this adoption society ba chaba kore visiting ka. Iga sa mwana bona ta kerego chakobera ba sesi abantu abaiga. Ba genda so mwana monyene omwana oli free for adoption ba muligererio mwana interest kyabwate ngakira akore ngaki nenya arekane aba adopted with this family ba manya kulike report ekoro ba likire report ekokora assessment of the home visit capabilities che family ye iga financially ngas kibako kora ndini kibako genda one na konyora umwana na dabo konyora umwana na bwata tayari dini akoriki acha akire ko genda what is the religion ya ba igo factors nchiro chiko ba considered ekere report ya rosigwe report ye bona nere go chiko konya kwala ngaki umwana bono be declared free for adoption. So those are the things chika niriko to karoro elinde chikore chiene kinga obwana bu mwana bwa koriki bwa ikiranira. Okay, ekero wate banga omwana andake konyeka wata baibori that ikose
abaibori mbarororo abantu bari bakugani kwena n'abana babo asinare bakurikira no mete okay abantu barekera banyorera abana andake okunyara kwabo korense osemba ari kuikira ni magani ari baganeti gosandake abantu bari bakonyora abana batabangite andake mbana no mwana obachiko ba adopted gosa abaina na mwana achukurindira umuntu mungao ose ekere bakwenana eyu nkwa bari kende yani nabenga okone koliko mwana ose nkike kurikirirwa okegero muibori onyorera umwana atabwati kwenyara bona ganeti okwenana koliko umwana acha so muntu kwenyara asense monye kikambero nkwa bara abantu abegari bagabaina n'abana babo mbiya bono umuntu umwana okaenda kwa adoption na beko nyora for example konyari kaniri kwanya for example so umwana onyora umwana teli konyari kan kabisa niko nyari kan bona kara nyari kan ndiko egento getakire ne consent oyo bono mwibuli bu umwana na bakurwe consent ngaki amwana oyo ganta etaba adopted na you can offer your child for adoption ekaro koranga ki mwana otingo nyara correct komorenda ase consent je igokuru no okuru reasons singa kinje ya because of 1 2 3 tiniko nyara kolenda mwana oyo iga na and I want to offer this child for adoption iga ase kegambero onyo mwana oyo iga kabwata abaibuli one of the documents chikani iriko beku ese kegambero bosibwe kegambero ilinda adoption yemanya kogenda through is the consent of that parent ige court nerwete libaga umonto yakoleki arwe consent umwana aba adopted egento gere discouraged na mangana yogote banga kinga otagetwakanu omanyete before the Children's Act ya 2022 ndo abwate the Children's Act ya 2001 yarenge go define child cell yarenge go define child procuring yare go define child laundering but act ya boniga ego define child selling child procuring child laundering koba offenses kwarot umuntu ndebwensi ora so yese ebi korobyo ko ni umwana it is an offense as Richiko ekero umwana yakoba offered for adoption no moiboli oye negento kekoba assess diga is not the money exchange gosenga bono nga bante batete ko ni abana ya because that is an offense egento ngaki the best interest of the child umoiboli oyo roti ngaki mwana oyo interest change ko catered for I cannot be able to provide for the nutrition of this child I cannot be able to provide for the education of yo mwana oyo iga ekiagera korengana no konyora goito gose korogoke bono ndage to mwana oyo abe adopted by somebody ora mobeke in a good position elinda nyare ko correct ko progress yeso boy moboy okay na ali boli rinde wakire akero mwa tutebe andake mo boli otari kwenyara ari ngomoke omwa ochire oyebe obangire umwana uri gose naye nanete ochire bwe bangire mwana olagana tokina aikera ase atebenga bono na nyorire konyara na nyorire na bonko nyara nagenda ira ndiko mwana oli mbiya mono asili boli ligi ya kabisa na ende lile paka ase Richiko ya Children's Act eko liboli liliga what is the effect of a child adoption order isababu neyiga ekere child adoption order ya ruru ekoti ya tabringa ki bono Ongori obera allowed ko adopt umwana oyiga liribuna order yaru umwana oyiga that adoption order nkobe register this ngokoro kanga adoptive children register register nero role held ne serikali ingabuna bone register yechinywomo ingabuna register yechi company chire registered adoption order linkobe registered gali the effect of registration of that order ne linga ki omoiboli oli ongo mwanye no umwana oyiga rights chaye all parental responsibility abwate towards this child echikoba extinguished completely oyobono adopt yo mwana ago take all responsibilities liabilities duties obligations chionsi pichyo mwana oyoiga as if that child is a biological child so that process cannot be reversed cannot be reversed unless it is challenged or appealed for one or two reasons. But there must be very clear circumstances. These people who adopted you, maybe they are mistreating the child or such kind of issues. But the effect of an adoption or the once you offer that child for adoption, responsibility which is correct. Umuntu olio adopt nera bono koteka apumwa umwana igobano bwa matemboyo no achirwara umosi omeri bichikondi ancho mo wende kwa murigire kwa mukwani
it rarely, it's not contemplated in another getina nego chikomorora ekiagra bono karogo tebanga no tego chikomorora you want to say ngano bwate parental responsibility ekiara part of the issues okonyora as parental responsibility ngaki you have the right to support your mwana ogo, you have the right to access but once your rights have been extinguished by that order you mean omuntu yo take the adoptive parent ne bono ngino mwana oyo go seiso mwana oyo. Okay ase riborinde nko wikane omugano getiga ya mate ya mase kinyoro kya mutonyone ya mate yo Nyamira County ya Kisii ya betege ko akorigia agosige korenta abana baiga okuno gote bakuba adapt abana baiga abamura babiri tabwate bana bamura akarenta bamura babiri kubarenda akrebara abakepa kabaikire bono baira abantu abanene abasayi bono abanene baboire lakini bono yaikire bono ase egekekeiga bono mungino ore tatagiti bana bari bono asense moye Richiko ingaki mukurigeria yo akera egento ekenene bakubuna siboniga nendemero abona atete abana baiga bagende yani ase tege tangani tege kwebodi tutaraje kurira ne Richiko ngai bakogenda Wakili korunse assume parental responsibility paka baikere una baikere ugende tege tangani tete kwebodi what process was followed ko bareta asakorete asari. Number one, the adoption application here called media say court here moyo a high court. Tell called med even in the chief magistrates courts. It is to the high court. Oyo iga kara rekora ta bana ba iga baka iga. Na bwate process yo adopt ya bana ba iga. Quarrel. Onye tabwate process yo adopt ya bana. How is it that ajita konyora ba? Abana ba iga baka bagacho sabuko kwae. Number 2 again tokoro ke presumption ngaki if you have assumed responsibility yo mwana. You cannot run away from it ngakibon onye gwakini ria bana ba igabuna bago boni gato guiko batebinga bagenda mbako nyara kogenda because they are muntu ma yata bono gurumo boli na those children they are entitled to inherit gab so you cannot say mungu ta nga bono ngatimba tagiti te ko nyari kana koreki abaseli. Number 2, these people have been living there, even the community knows ngakya bana banya no ane banda no konyora babu ate iriga. How can you ngakibono rai moko cha kota banga ki mba ko nyara ko koraki ko inherit gab where do they go quarrel igo oikwe bolinga what process was used kosoaro and there is also the presumption ngaki you have already assumed parental responsibility ngabona for example if a man anyoro mo spati ole na bana aje anaba amonyuome assume parental responsibility over those children. Ekiagara, you have treated them during your lifetime. Everybody knows in abana ba iganaba. Naba umu chief amanyete no abana ba no ba bwatire no ibande gabu. Igo nebe ga asien kongu omongi no yugo moka gocha goteba ngaki ya bana ba tiabage. Bagende. Already ojego ora ikira sense meyo. Ekigera abana ba ikira sibatete kwagaje. Bono bate taliga. Genda muri gasemo. Okay, nande eyo kona tali boli ya erinde ekigambire kerekera nire abana bega uchasa abantu bali bago chikobaligirire ko bakinyana kubaligireria ngoche kerekenya ko gotuka gosekenya ko kubwati ngaki abana bagendrete paka asiki egendongira tokoro kanga guardian ad litem uliyo muntu kwa bekira application ise high court ngaki no takete kwa adopt mwana court yoka goseno yani inwa unaena ali ku apply na be court kwa appoint yo muntu ole independent umuntu ole independent gosene children officer goseno muntu ne bwensura be appointed by the court elinda ali gere welfare yo mwana this order yoko beke guardian ad litem na be kwa during the time kine kikielde gosena be ko genderera even baade kine kiakoti kiale elindo muntu ole guardian anya kufuatilia ngaki what is the welfare yo mwana oyo igari ese adoptive home ili asakolete achietaro elinde if there is any issue era tokaro the court can do what can review ndokoro korokanga review of the adoption order omuntu rabako ngane se court guardian atabenga ki this adoption okay
Okay, asante kigima yani wakiri agasini gotwerera naki tukurigereria abana baigo sai ngakiri ikigambiro ekwene kinga obwene bwa abana baiga bali babaire bakwenenwa wachi ase chinka nkurigereriwa kore entocha kwanyora ase kongo kegera abana bande mbaro konyorana bakuirwa kubono mbanda baikiraniwa magani ari babwene to konyora gose obwene bwabo bwababo goturbanirwa buna abana asense ya Kenya aina ari agokorekana omwanchu murigeria ase ense yega gose ase orogongo rwa Gusii amo nense ya Kenya kenda ko tubwatia asense moye mitandao na Ndizi TV News Digital ase ense mo aya nero Facebook ogotonyora abu Ndizi TV News Digital na semo area ya YouTube na Ndizi TV ilikwanyara gotobwatia senchera ya bene Thomas Isaboke awateba we are retired. The pulse by Tifa is genuine, nothing special from this government, and the consequences will be in the next generation. Waende nyumbani, my fellow countrymen. Ayo na maoni aye Thomas Isaboke kubatikana na roboti rulirwa Tifa igoro yaba waziri nabo igo awatebana good morning brother Brechu na Dorcas Kemumatifa. Okay, Shuraki in Ndizi TV as the most recognized station in the world compared to other ochire yani utumi wako soira asechinsa ya mocha maganaje bitaseni via okay ana mabera urina taba bago seria Chindugu Chiane Douglas Mavera Josiah Mavera Aberi Mavera na Omoga Katata Lazarus. Okay, ra mwanchu murigire ogobeka usokorika kwarika rende na litokumanya inki kwa minute ekyagera chinsa chinde ndiro korika kwanyoranga meaning ya sirire yeringa neryo. Richard Mangi out live from Nyeri, asante sana. John Ombati Wakili Breton Dorcas Joshua Imeya Ndizi TV kurwa Nairobi Kiambu County. Okay, asante kigima ni gotogendete asensemo ayo kurigeria abwene obwa abana nabo riabo atanganinga wakiri ekikambero ngo bwatikere abana baiga chinka ase bari chinka chiri bachire nengana wakiri agendrete kwaeresera nyuma ntara bwatera asa arenge ndagani agendere kokorwa aboseme ime yani agendere kwaeresera asobo imimono editonyare komanya wakiri moralie twate baigoro yegendo tokorokanga review of the adoption kabisa ekaro Richiko liko provide for review emenetinga ki adoption order kare ya rule ne kigambiro nkebwate chinguru chokorigereri naende this order ya rule tinga ki ne order rengi ekyara bono circumstances cho mwana oyo gali asako genda nabo chiko change the circumstances of those adoptive parents nabo chiko change enyore ngo mwana oto mabekira sama go kamabe information ya chire ere ngao kubwali yarenga arorekere court yari kuruya order yiga ige court ne bwatali bakalyo ko review that adoption order etebenga kiyaya umwana oyo gatagendera okoraki tagendera kobera gali ose eru other changes on conditions shikogendera akogendera okoraki komenya gali igo ikigambiro nke bwatali bakalyo ko review this adoption order eyo komini ga no oyo igabono ko afu umwana for adoption you can go to the court and seek for the review of the adoption order based on circumstances on reasons so that warenga ki tindo chingo mwana oli the best interest yo mwana ngokoreki ngo ikirani nigwere okay asante ke mwanchu murigeria tigato sio mia sense meri yende yo motimoko asekeke tukwirana ntogenderera na mange igoro yabana kwenenwa ose adoption yabana inkige koligerwa asense moye Richiko eri nali to koligeria nonye nekero tutayita abana ekironde naranda ke oganetie korenda omwana gosego twara omwana nali akumanya ngaki nkyakobwatia tigatusio mia sameri ndio mutimoko tokwirana tonyale gusanga amange to basauska ene Ndizi TV obwansubo mu Gusii. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii.
ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobori tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria ine numanyeteke wikia urae umwanuo noko mwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero richiburiao ayumu ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokigwa nigo babwate preschool yuere a play group goika primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo naboigo goike kia gatano na kabiri biaman asamari dangoro kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko muchewo songo itanga ndigangire Wakili ngakira abanafunzi baito bakora zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita we had around 18 candidates and we managed to cover hospital good national schools 2 Tihangiri Wakili ntebya abaigoli bali batotegerete bali bataito go admit abana January come next year 2024 tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8 tara bono iga tokora interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School ndio maana sana Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigeta seni kia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomuntu oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka yonko igore byage igore linde ndia matukonsi no mona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire ndengomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onyego kwa mwa Yesu Kristo teko bako ngumolizio nyago koranderio mundu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene arianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower
Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed cure, man cure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Buya mono kigemo mwanchu muri bigita sene kya Ndizi TV asoko gendera gotengera umurubiri wensa kya emambi yabono cinga kitogenete ko gutwara engambo yerituko lya rero igoro yo gutwara abana yani ko adapti abana abantu bali bakaneti abana egento Wakili agendete ko twereserana ki ekegambiro gekoligereria amachiko ali abekire yokwenekinga abana bakwena nwago cyase abayibuli bali bakaneti abana baligererigu uboikiranu nabayigo obaene kigunga mbali go chigwetera mechando ende nangana teye ego chiko ba chanda ndo chenga nere oyo momanyo nyanchu no rino inde me imbaka okay baka Bosio na Chantel akobeka oiso na Chantel Kevin Judy angeni na bayigo momanye omwana monari bonsi. Okay, asante kima nje. Okay, agataba nandenga inche momanye ingokana ondetayo ase amawaziri andaye okoboko nonye momanye na nchonori agatenga ondetaya akwa okoboko asensemeria yaba waziri nabo igondo chenere okotenga omokungu onyometwe akanganya emyaka emengi bono ochire nomogo atagete na onyago se. Okay, ribori ryaye nigorire kongugo yani amangana ye tindi kunyabwatani bya kyageranga ekigusi kya ekyambereire ndakirigere kegima nabo yataba inche nyagucha omorero nobokurumi omorero nobokurumi eserikali etagete oinere agataba inche nyagucha omorero nobokurumi eserikali etagete bono terabe katarakora statement ya erinde nyare konyebwatani bya kirende nigakwanira amagana ya serikali asegotebanga obokurumi amo n'umuriro ebyarekane ko ba umuchando asense ejeito ya Kenya. Asante kimagenda gutuma SMS yao asende namba ya 0792192834 tunyale gusanga asenchira ya bene aseto genda asense mo yende ni Wakili anyale ko genda gotwerera igoro ya okorinda kwa bana baria bakoba adapted yani abana bali okwenda okutwaruka gani kwenda kwa irama sakara kwa nyora abana bali eriwacha kubalinda nabayigo ase ensemo eyo tuchukoligereria mangana amange eyo tunyale kosemania Wakili ase twaikira ntwa tebanga ntukaneti kumanyanga oyo kwegu mwana nengo eyo kwegu mwana ni mbya mono muralia seliboli ngoko egu mwana gosoyo wa apply kwa egu mwana nkiatakire ko bagakorete kabwate mbito kiatakire gutwara igente getangani umuntu yugo ikabe myaka 25 25 years gochiguru oino bano tagete ku apply umwana onye ba ku apply jointly oyo mobo ikabe myaka 25 gochiguru igoyo nda bako bemeke onda bara abe no 22 lakini egento ngero nande requirement number 2 aba bagwa adopt umwana oikaba mo buye myaka 21 21 years bakubu umwana oli bako correct bakwaewa lakini nye kore single applicant utageto mwana oikobe miaka 25 gochiguru
namba ende ya kabere ta baise gwetani emyaka 65 gochigoro oyu monto oyita correct monto tete go apply kore 65 gochigoro igo ta correct ta ko egumwana omonto oyo iga asa mangana emyaka bono monto 65 gochigoro maitero monto nero takira lindu andake nale chinguru au no Richiko ngaki onyo mwana karomoke mata abane batete kore ruri na ke bukwe kora teba ngumwana ogonyore karore no bosaibu ago ni ganga chinsara jirese omochere bwo murwani giata igo mwana abe korore kana ngata kiri kulendu nabantu bale chinguru bona kero monto ikire 65 years go chigo nabo konyora nga chinguru chacha kire okore okay igo chiko monto wa apply ko adopt mwana ta kwa ba loud nya kabwate miaka 65 go chigoro omonto yo iga o apply go ikaba omenyere no mwana oyo iga asemetienye kubwatania etatu continuous consecutive stay yemetienye etatu tokenga gwabere no mwana oyu iga asense ito ya Kenya naende ase kinship adoption omwana oyo iga go ikabenga no muiribwo monto yo correct ko beke application oyina ero monto bono ora allowed yo correct ko adopt yo mwana okay na aboigo asense mo whatever kinsemo ibere ane konye gotegeto mwana konye muri babere ubano musacha na mukungu mokogenda joint andake omosubati gati omosacha abantu babere omosacha no mukungu omosacha na igo mwana raisi go mete ne bakaramoke mbia mona seli bolierio na ndi nawe go chikoto sai ase egento tokoro kanga exemptions bantu kule bakanire ngamba ko egu mwana umutanga nero itwate bubwate miako 65 ochigoro omonto kabere no mosacha olebweka oyo olebweka wa apply ngano mwana tagete especially mwana monyaruka ta ko egu omonto kabere ole exempted go apply omosubati ole bweka go apply in respect omwana omumura kwarot namba ya kabere enamba ya enamba ende go chabu namba anto babere totabenga omosacha no mukungu batanywa maini batali spouses onye mole babere mo go apply a man and a woman ba go apply batagete go adopt yo mwana and they are not spouses mbabu atinywa mogati yabo tikote correct teko balau omonto ndo kanire ko egu mwana no monto nyolire gesuro korwese court wetera se magosa akurukwa sexual offenses amagosa yogo tajira abana inse omonto yo wa apply onyobere convicted before ligos tawo correct ta ko balau Richiko na ndeko kana riri abantu bande batali ko egu mwana kero wa apply homosexuals mbali ko egu to apply if you are known to have been practicing homosexuality to correct to ko ba among the applicants bara correct bara egu mwana na ndeka ka to kwa exemptions ntwete tidi ebili ya act abonike ko governor mangana ya bana ere the Children's Act 2022 there is a provision there is a bill proposed boniga by Kimani Chungwa ego chiko proposing aki omonto le sole applicant yoro musacha aba allowed go correct kwa ego mwana oma the logic behind the law currently nga musacha oli kata wa apply kwa ego mwana aba ano manyete ba koleru na basubati umusacha yigana it is presumed as Richiko ngana batanya ale correct korendo mwana oyo yiga na kieko Richiko as it stands boni gali ko tebanga ki umonto le umusacha kata wa apply correct konyora mwana so there is a proposal to change that ikiana na bakonyora ngaki umonto yo wa apply na ba wa apply kale bweka na nabwa the family aso mwana yara correct ara kinere so you go room we created ngaki teba discriminatory ngabona ngamusache karali bweka ta correct ta ko ikiagara on the other side if a lady applies alone erna ba correct as the law stands boni if a lady applies alone na ba ko egumwa mwana but if a man applies alone ta correct ta ko egumwana so those are the proposals chire indicated as a bill ya 2023 itagete ku amend the Children's Act 2022 there is also another person utara anyare ko egumwana a foreigner umuntu ole bweka ole koruisiko yense apply correct ko egumwana kale bweka ta ko nyara correct ko egumwana abo mosbati usaba mosacha kale bweka a foreigner ta ko ba allowed ko apply for adoption yo mwana unless
related no mwa related no mwana unless also kabwate kosine spouse bona kale bwe kata konyalika unless bona atu spouse who is a Kenyan or say a spouse or bwate relationship no mwana uli so foreigners bo ka apply bali correct bali konyara ko egu mwana umuntu ore naenda utanyale ko apply egu mwana no muntu of unsound mind that one is very clear ngaki umuntu utaikira nithike birangara litawo correct tako egu mwana okay na akiro to kurigereria ase chinseme chiga ibire choko oyo ko egu mwana yo kwena na amwana omwana uri ase naro konyoranga omwana oyo ikinire andake abantu bamatenga ayegaiga tori tari ayo mwana onkagaiga omwana uri ukani kuire na sobo usoka ni kumanya sobo ngaki kikambiro abu ngaki kego swana ekiagira abana baro konyoranga ba rentiri gose ba kiniri gwase baikira ase bono baboire ana nabamura baganire bono bamanyanga ngai gatari oro yutari ara mamu tari seino bagani baso akorente ibura buri ngabono ncingira ni go sente itikwira na kikigambiro kego konya sama ngana bunayo egente getanga nande bunangenda tokonya ko ni system muligerio ito Ndizi TV amangana yanko bale kenyoro ga buno na ya sori na bonya ligeretia yande korenge ne inu mwaro remegano ne menge togotebi egente getanga ni pige kole to muchando oyo iga what was the process followed omwana oyo gochaga buri tangani abantu bando maete bakuru no muntu ngaji molibere abana ba muiskominto ba muiskominto munyaruka nabakonyoro nyo mwana inkaga so munyaruko mwanya no sirire bona abana bali batigara batabwati moibore abaibori bali bo munyaruka banyora ngakibona abana abayiga ngo chandeka bali nkaga muntu gete na araro tageta abana ba correct baenda batenga yanga no ne chimolibere umuntu correct oira abana the process ye yetali contemplated as Richiko. Meaning omwana oyo ruwe igogenda ase omuntu oyo igore the adoptive parent totabwati a process ye court totabwati an adoption order ekomobeka agali ase nkeli oyino mochando mone ne sababu ne liye wono mwana buna bono Dorcas kwa holding aki omwana obono okinire na atagetacha agote nkwire na reso omanyete bono there is no adoption order the law was not followed from the start otro jingo mwana na atagetocha agotwara right yote abang na atatekuira na so there is also another thing so bogari na nyare gwanjiru mpamu anjira ira ne back ana abuli batigarite gari ro nyara abuli banyine bakotiki basirire pone twaro mochando tware gosegeto muligirio Ndizi TV onye gokorra omuntu gatagete uganeti gotwara omwana nkianga kiara ko babuya abantu babwatiri Richiko e process ye kirento ke ba assessed omwana oyo na achakine achaka goteba ngangaki etoge kanengaki there is a process here ndonge ya better followed ande ga buno itakire to kwanire ginto binde bitakire gotoka ntwakwanira igoro ya consents ne binto biri abantu bali bakaniri koru koru possible ngaki utebona mwana akoreki aba adopted one of the consents chikaniri se high court yakaroko gendaro onyo mwana kabwate miaka 10 gochigoro omwana oyo monyene nkoboli wale wishes chae one of the consents in order adoption you proceed umwana ole 10 years no mwana umanyire do I want to be adopted kosengaki aire seruko lengana bunara igwe boronge bakate bengaki amana ninta gito correct kogenda ko adopted that is why abantu bago adopt yo mayenda abana barabasini elinde problem ne ite chakwara izingaki umwana okinire gosote biguiga na iga ngo chakale kubwati sobo ngaya correct onyo mwana go adopt yo mwana ngone umwana one of the reasons one of the grounds consent yo mwana go iketo atoke abantu bande batagere kurwe consent mbare abayibuli bo mwana onye bararo abayibuli ba bangi no mwana tote for example kuna tuwata omonyaruko onyorira omwana karomoke grandparents bo mwana mbore we kabatoke abo bara abayibuli bo ngi no mwana oyo those are people batagere kurweko a consent karoba arure consent elinde kara mangana go chigotoka baadaye buna ibona ngomuntu nata de koirana wate bunga kiaya kwa rute consent ga umuntu gwe kana bari mukate ngaki umwana uri nite gali akaba adopted oikire circumstances chia chia bere buya umwana uri osomigu bona beiro umwana uri buronge kabisa bona uri nero umwana one bo nero umwana ntagete correct ntakoreta uri nero umwana no mwanjwe oyonge go gati ne kwa rodi ekara situations une chiko ba nalibona umuntu akugo bakote ngaki consent ngwa rute you gave consent to these people to adopt your mwana oyo ase Richiko liko baiko a decision you go adopt your mwana is a serious decision by the time umuntu ko amwa buno mwibuli nganta I think
ngundu omwana one for adoption, there is this side yagayo monyana yokuru omwana, there is the other side yabantu ali bagwa adopt omwana mbabuga tokogani kwabo bakine no omwana oli babonde nere ayocha the 11th hour liboro kwa with the consent na ndo chocha gotebanga ntaito omwana. So the law tries to saying aki teta keiri gakaro kwa with consent ngane yokaleki era elinde disputes na conflicts chira toka sengane yiga chira ni wins. Ase ensemo yiri abana bakumuka boka basira kuruka chinka chiri na kiaro mo kigambiro kira konya ensemo na boigo ase ngaki serikali ra konya kwena kingaki abana bagamba ari guchukuirana gose batangire abana abiga konya gutwara chingana ngankwira nande seito gosoiranire andaka bande bagosereria none nkeri bare ngaki njebo no tete ngoni akarima kaiga ingende ngaki serikali ra konye gotebia abana abiga ngayaya ikiagero meito abana mbabwate na barabwe ensemo ebwemena bwabo nensemo yabo ikiagera andake bachite barabake mba manyete bateba nchente tebono manya abo ibuli na ke serikali rabeke amachiko kwene king abana abegekere bakinire mbabone teba igwo bose migete asibari. Number 1 kato kwa about abana kumanyengani yiga. Number 1 ngento moligeli yata kumanyanga adoption proceedings yitakire cover confidential. Ino to ko chagre litanga nipi. Adoption proceedings inchiri ko kale ruke ori liga ali ese court. Adoption proceedings ichiko gendra chambers. So once you approach an adoption society nganote to adopt your mwana, the information nkobere limited sana ngabantu bange correct bamanya. Lakini omweli oye abantu bali bago ikakumanya na bago chabata yo mwana ngaki iga or adopted. So this child may have a desire. Yoko correct yoko manya baibuli bai. It is very normal. Ekiaga karoto ko ligeria in some of the cases to for example, let's say a year adoption, but if you look at the life history of the former president of the United States, Barack Obama, he came all the way so it is something desire yo mwana ekaruko realizing hoyo tali bible bana na beko twale desire ngani takete ngore manya bible ba ko manya bible ba may not be something ke ko tebunga bono ketagere ko limited na bara manya bible ba, but the law as it stands ekara order ya ruetu onye order ya ruraro umwana oli bona akubaru igali sakorete asara adopted so richi kongi ngakiri ko beke linde bintu bune bimbiwa for one confidentiality elinde mangana mangi ta correct ta go soka siko na by that time mo ndago ta go tebanga ninta gete ko ni mugondo bono ngira ne seito Oiko manyanga that person now is an adult. We don't treat them as a child. That is now to aliona reach amachikanda go sororo on case to case basis ingaki bono onye oboli mobota ta if you want to go back, can we go back to the court and then review the order? Onye bono kwa mu irenga ngo gandoli. If we review the order, it means ingaki aba adoptive parents abaiga, they will cease to be your parents and you will have no right to sell mugondo yolega. So that bono ayibuno monto manenochu or choosing a key, do I want to go back? Say it. Quarreled. Now, don't you say it. On your process, you have better followed. There is an adoptive order. These adoptive parents, remedy kibabuate. Mbaga and they quote what having a key, Omonto, you got to adopt the one on Quidana. Let us review this adoption order. Elin derivat back. Parental responsibility ira ni raba people bali abanyene. So you know montoro manaba no toko chaka ko handle in a case by case basis ngakiao correct ngaki scenario ya achiri. So it is proper when there is that order in place ngaki order na ero ye court ya ala to monto ya correct akaba adopted. If there is no order, it means the conflicts will be many. The problem si chiko chinyinge because in the first place no ani iga asali taji ti oroliga legal. Tabuga jeni any claim ara correct ara twalege ta go to claim in both sides ate benganta etengo niga esena beta adopted na ende nchiko asena that is egento kerabe egento tragically linga negento kera chikoba kresiko cause a lot of conflict rather than solve ne purpose yili chiko no kupunguza the conflicts chiko arise from any scenario. Okay, ikobono asense meyo ori otote onkwagane ti umwana kai gumwana no nyale kwenda back aseke gambiro keri ote bono tinta kiti mwana yega
Bona, for instance, in that case, if umwana yo manyene we kata gete koirana. Yes, you can go and review. Matter the provision for the review of the adoption order, ere two sides. Umuntu yo koru umwana for adoption. Na bo circumstances chirajilate anyorenga that home where this child is adopted, the child is exposed and it is not in the best interest yo mwana yoiga again rekobe kobera gali. The adoption society Nabera anyorenga ki umwana yestu amubekete taliboro talibuya, so they can move to the court and apply for review of that order ngaki. We no longer want umwana yakoreki abere gali. If umwana ligago sege ga abera adopted ochakire go cause difficulties ochakire ko burukana buno goten ko ni alba ko bole mabintu bunebyo oso chakire go twara a problem which is these adoptive parents, if they wish they can go to the court for the review. So it is two-sided. They can review the order. Okay, na ase chinsemo nchirito koranga. Andake abantu bakagani umwana usebanyu ule tukonyora andake ensemo ya afya bakatebi kunga andake mbakonya lakini igaikira ase banyolira abana. Lakini abwatanga ni imba igete ko apply as adoption enseme ya adoption bakaibu umwana ekire banyolire umwana yobo baganeti oyobo bono manyingabo baganire bono kwirani oria gucha ensemo ya serikali serikali ngwanchirere gosege kambe ani enseme Richiko ngwanchirere mangana bina yokorekana either ko background once the adoption order is made, you become the parent as though you are the biological child you mwano yoy. Kotote binga bono kwanyo ro mwano nga bono you want to return that child gochi nga yoko mo return gochi. Umwano you got the best interest ya ene. Umwano you go kidire komanyanga these are my parents. What is the difficulty so umwano yago chiku experience paka psychologically ekarna ndo ko motenga kibono jibon na nyo ro mwana the convenience. It is not humanly, again, that kind of treatment, it is discrimination. Because now, once you make the order made, this is now the parent of so and so, adoptive parents, all duties, responsibilities, and obligations, adoptive, those duties. If you start discriminating, it is wrong. In the first place, humanly they make any good sense. But the one Richiko kwala already na ando tabia coating abono ontagete ngira ni mwano Richiko cannot provide for that. Bono unless bono Bible ya bacha kuligi ebi sababu ebi now yoko tabanga they don't want to keep the child. And the case will be assessed on a case by cases basis. Ikiara bona bora nyanga ki bali bona banyol tinga tuanyol ro mwano itu. We don't want to monto yega to adopted akorek I inherit. The court will say no. You have taken care of this child knows this is their home. The court can decline your application. You don't longer want to do what? To take responsibility of mwano yoiga. Ekaro go apply go chese courting abono nota ge totie ko gendra ko the parent, the adoptive parent yo mwana. The court will assess the situation and say, are we allowing the applications? Are we denying the application? For what reason? Okay, asante kikimo mwanchu muriria ninde no kwegena ngakwa somiri abira tato asiri tukoria rero tinga kindo chenga ebiro byetu bigasa ine go charara kigima ebya totigire kabisa no chenga ne Douglas Mavira Tanga following live from Nairobi CBD. Say hi to my wife Carl Bright Gichaba, brothers Abel Moseti Mavira Orina Josiah Mavira Nabigo and Matunda Utakoro Nyamira Town Nikondani Meya Top 6 Salams Club Waziri Mkuu live watching from Doha Qatar. Asante kimu manchumurigiria tianga wakili ebiro anyale goteya ototebyo bose mibwaye bwiri tukoriare gusingana yaye iyo mwerio achinga kituroshinga ebiro byato charari gose byato tigire kigema bia bona se libaga naende na bota kore ngire daika ya mayoka kwanera documents chiganeri elinde nduwe ngana yo mwaeli birth certificate yo mwana nega neri irube lyo mochifu ndiga neri a medical report ya fitness ya bible abantu abatete kwa adopt yo mwana nega neri income properties babwate mpaka niriko offer those properties batenga ki ebintu tobwate nebi a home assessment report nekolete netakeire income tax assessment netake ongokonyora kwa abantu abanga kyokolete ebintu byonse nase kibitakeire elinde by establishing aki
enke yo mwana yago chikogenda nebwate chinguru chokokorek chokorendo mwana onyo those are the documents shikani ya samange na boto konya kuwasiliana to manyanga ki bito kibita kero na no monto rata kama ngana adoption we can be able to help ekare correct ikonyalekana sengana ya ne omweli ngwaka ngambia mona se management ya Ndizi TV asokogendera koruli baga elinda abantu baito basemi wigoro Richiko baemanyi elindo no yo bwato kobolia okoreki omanya no yo tamanyite kyale kumanya Richiko onyora ngokoreki asemi go ikenga kiende na ndetara umirane mbuya mono mwanene ngoyo. Okay, asante kigimo mwanchu murigeria igo yari ngo bwansu bwe Richiko singa kitware kumanya igoro ya mangana adoption twesomirie amange na ndino kwigena boigo no nae kwamanyire awera tatu igoro ya bana bali okugania gose andake otetego adapte ingo twaringenere Brighton Makori kinga kitwachagete omorobiro bwensakia ari achinsa 12 go ikaboniga sebono twachakire gose twachire ensemo yende gose twochikogenda ensemo yende tinga kitwakorire ensakia ngo batengambe yamano ase okobera na into yasokugenda gotengera Ndizi TV ne bobwanso bomorusi to basa gosuka ayenero egetaseni kya gose TV yao namba eyemo egokomanya aunsi ari oganirie kumanya korwa sensa mechisemyo bochenu na boigo ase Richiko ntoteti gotiga kende gyonsi maega asensemo ya manganaria atonjo kana ine twara boigeri obiyeme ya Ndizi TV na bobwanso bomogusi eretaria na Dorcas kemumato basagosuka to basakugenda tambe kagera emirobiro ne menge egocha asembe Joshua uta nerorenge producer yeito asetuko riarero.